niyo ba, kagabi meron ako na pagkaabalahan. I'm so proud. Ano yun? May nagawa akong kanta. Ano yun? Oo. Boom! Panis. Uy, sige nga, sample, sample. Mamaya maririnig nyo sa mga radyo yan, lalo na sa MOR 101.9. Pero bago nyo marinig sa ibang lugar, paparinig ko muna. Pero ako Okay. patikim dito sa Showtime. Oh, Parinig sige, mo sige. natin, go! Rockista ka na, Brad, ha? Pag-iba na kisa ako, Pag-rock na to. Boom! Panis! Boom! Boom! Panis! Panis! Boom! Panis! Boom! Boom! Panis! Panis! Boom! Panis! Boom! Boom! Panis! Panis! Ginawa ko yung kagabi. Panis! Boom! Boom! Panis! Boom! Buhay maganda, gusto mo ito. Buhay ay maganda, just bigay nito. Huwag mong ikahiya, ang itsura mo. Ay iba, walang perfecto. Huwag maiingit sa long hair nila. Kasama ko. Memorize, Kahit nangarang ang himlahan. Tulong kang mga O, sabayan niyo. pagsigawan mo. Boom! Parot! Boom! Boom! Parot! Parot! Boom! Parot! Boom! Boom! Parot! Parot! Nadamay ka. Parot! Boom! Boom! Parot! Parot! Boom! Parot! Boom! Boom! Parot! Parot! Yeah! Patikim pa lang yan. Patikin pa lang yan. Pinagsama-sama ko lahat ng kahinaan ko dyan. Alam mo, Boom panot, boom pawis, boom pango, boom panis. Kaya, pakinggan nyo mamaya, ilo-launch yan sa 7 o'clock sa MOR Ang bilis naman. 101.9. Ginawa kagabi. Kagabi ginawa, kanina madaling araw ko ni-record, launching mamaya. Ano title? Ano title? boom panes. Boom! Panis! Panis! Boom! Boom! Panis! Panis!